Helo a siwmai a chroeso i bodlediad newydd o'r enw Beth yw Ystyr Bywyd a Chwestiynau Mawr Eraill. Yn goffroes iawn i fod yma bore yma gyda Mirain Rhys, gwestai arbennig ar gyfer bennod gyntaf yma. Dewn ni nôl at Mirain yn y man, ond jyst cwbl o bethau bach i weid yn y lle cyntaf o safbwynt, wel, pam ni yma, dim yn yr ystyr existential, dirfodol, ond pam bod wedi mentro ceisio rhoi pod o'r fath yma at ei gilydd. Gobeithio bod yn mynd i fod yn gyfres fach sydd yn mynd i'r afel a'r cwestiynau yna. I ni'n gofyn i ni'n hunain o ddydd i ddydd, cwestiynau mawr ynghylch bywyd a pa gwestiwn mwy yn dyfe na beth yw ystyr bywyd. Dwi'n mynd addo bydd Mirain a fynnau'n gallu rhoi'r ateb i chi erbyn diwedd y raglen, ond gobeithio allan ni roi chi ar ben ffordd o leia o ran sut mae rhywun yn mynd o gwmpas meddwl am gwestiwn mor fawr. A yn ystod y gyfres byddwn ni'n mynd ar ôl cwestiynau eraill o bwysa sydd jyst yn ymwneud gyda'n bywydau pob dydd, ond falle y pethau yna dyn ni ddim pob tro yn cael cyfle i fyfyrio arni a thrafod a meddwl amdanyn nhw. O safbwynt strwythyr y podcast, fydd e jyst yn sgwrs digon hamddenol, gobeithio Mirain yn dyfe. Dyn ni yn academyddion a bydd lot o academyddion ar y gyfres, a byddwn ni'n gwneud yn gorau glas i beidio mwydio gormod a mynd yn rhy dechnegol a dechrau siarad jargon ac yn y blaen, ond wrth reswm fydd ambell i air a term newydd falle yn codi. A newn ni'n gorau i esbonio reini fel bod chi'n gallu dilyn a bod chi'n gwybod beth ni'n siarad amdani. Yn ddios, uchafbwynt y sioe, fydd sgit bach ar y diwedd, lle fydd Mirain a fynnau yn mynd yn y llongofod i ros well. Sawl o'n chi sydd yn gwylio hwn ar y sgrin, byddwch chi'n gweld y Cristi sydd gen i fan hyn, cofiwch ros well, a mae hwn yn sioe gerdd anfarwol arbennig wy'n argymell i bawb. A y reswm mynd i'n sôn am ros well yw bod hwnna'n mynd i roi gyfle i ni ar ddiwedd y sioe i wneud rhywbeth nid anhemig i Desert Island Discs, falle bod ambell un o'n chi yn gwrando ar hwnna, lle mae rhywun yn mynd off i ynys bellenig gyda un eitem, dwi'n meddwl, sydd yn y sioe yna. Wy'n caniatáu 3 eitem, Mirain, wy'n chwarae teg i fynd i fe. Dwi'n hael iawn yn hynny o beth, ond y syniad yw bod ni'n gofyn i'n gwestai ni pe byddech chi yn mynd i ros well, sef y syniad yma, os ydych chi'n gwrando ar y sioe, o utopia Cymraeg newydd ar blaned bell, rhywle yn y bydysawd. Pa 3 eitem byddech chi'n dewis mynd â chi? So, os ydych chi'n dechrau diflasu gyda clywed ni'n siarad am y pethau dyrus dwys yma erbyn diwedd y sioe, daliwch ymlaen achos bydd yna rhywbeth bach ysgafn a difyr i orffen. So, digon gen i, Mirain, eto croeso mawr i ti. Diolch am gytuno i fod yn rhan o'r arbrawf yma. A falle allet ti ddechrau jyst trwy gyflwyno dinan tyma bach a sôn? Dim probs. Mirain dwi yn uwch ddarlithydd yn Prifysgol MET Caerdydd. Dwi'n addysgu Seicoleg yna yn ogystal â cydlynu darpariaeth gyfrwng Gymraeg yn MET i geisio cael mwy o fyfyrwyr i astudio drwy'r Gymraeg, i fyw yn ddwyieithog. A dwi hefyd newydd gymhwyso fel Gwnselydd dirfodol dyneiddiol, so humanistic existential. Wow. Diddorol. So byddwn ni'n clywed rhywfaint yn ddyn ni o bosib? Chydig bach, ie. Wow. So dwi'n meddwl mae hwnna jyst allan cyfuno fy angerdd dros roi cyfleoedd i bobl i ddeall eu hunain yn fwy. So yn y gwaith dwi yn gweithio lot o fy myfyrwyr ar adlewyrchu ar eu hunain, datblygu'r sgil o fyfyrio, a pa mor bwysig mae hwnna'n gallu bod i raddedigion, ond hefyd i jyst i ystyried fel bodau dynol yn y byd. A wedyn wrth gwrs mae yna nifer fawr o bobl sydd rili yn manteisio o siarad mewn ffordd mynd i therapi a defnyddio therapi fel arf ar gyfer cadw'n iach yn feddyliol. So dwi'n meddwl bod y cwnsela a'r ddarlithion kind of blendio fo'i gilydd. Ffantastig. I ddod i fan hyn, i sgwrsio fan hyn. Na, gret. So, dyn ni ddim jyst falle mynd i gael sgwrs academaidd fan hyn, ond hefyd falle sgwrs lled ymarferol. A tyma bach o gwnsela yn y... Falle wir. Wel, yn sicr... Wel, bydde rai sy'n nabod fi'n sicr yn gweud bod angen rhywbeth arna. So, gewn ni weld os fi'n mewn well cyflwr erbyn diwedd y sgwrs. Ond mae hwnna'n, ffantastig o ran pa mor berthnasol dy gefndir di
beth gallwn ni fod yn siarad amdano, a mae'n atgoffa fi ddweud hefyd rhywbeth bach amdano i, wrth gwrs, sef mod yna hefyd yn ddarlithydd maes athroniaeth, philosophy yn dyfe, felly falle'n dod at rhai o'r un cwestiynau, y mae Seicolegydd yn dod atyn nhw, ond o perspektif falle chydig yn wahanol, athronwyr yn dieddol o fod yn falle trafod mwy ynglyn â egwyddorion a sylfeini syniadau ac cwestiynau ac yn y blaen. Mae rai ohono ni'n cael ein cyddo peidio bod yn digon ymarferol sydd ddim yn deg, dwi'n meddwl, achos fi'n ceisio gwneud hynny a meddwl ynglyn â sut mae'r syniadau yma dyn ni'n trafod yn berthnasol i fywyd pob dydd, ond o nabod ambell i athronwyr arall hefyd, fi'n gallu gweld pan bod pobl weithiau tyma bach yn sceptigol amdano ni, ond dyna ni, gobeithio bydd y podcast yma, bydd y podlediad yma yn gwneud yn iawn am hynny. A hefyd falle yn bwysig i gydnabod y Coleg Cymraeg fyna hefyd yn addysgu trwy'r Gymraeg yma ym Prifysgol Caerdydd ac yn gwneud yr un gwaith o safbwynt sicrhau bod myfyrwyr cyfrwng Cymraeg gyda'r cyfleoedd yna, ceisio arwyddo addysg ddwyieithog a addysg Gymraeg. A trwy hynny hefyd, a falle allan ni gyffwrdd ar hyn, mae rhywun falle'n teimlo trwy'r addysgu a'r ymchwil dyn ni'n neud bod ni'n dod â persbectif Cymreig a Chymraeg i'r brifysgol yn dyfe, achos dyn ni yn byw, gweud, ha. Newn ni gadw hwn. ha. Reit e. Oce, Well ni fynd. A fi'n heb sgipio. Gosh. Wel, dyna ni. Ha. Mae rai bod na trydydd peth. Baw ci, larwm tag. Beth. Be fydd y trydydd peth? Os wyt ti that way inclined. Meddwl fel na, dydw i ddim. O, mae'n annoying, oedd hwnna'n mynd yn dda. Do. Wel, ti'n beth, fi'n meddwl bod e'n eitha doniol cadw mewn sŵn. A allwn ni just deud y bit Coleg Cymraeg na i lwpio fo mewn. Ha. Cadw hwnna mewn, Joanna. A bwysig hefyd, ydy fe, ni di dychwelyd nawr o'r larwm tân, o ddim rhaid ni fynd tu fas sydd yn ffodus iawn achos o ddim sgidiau da Mirain, achos o wedi camu mewn baw ci bore yma. So dyn ni nôl nawr allan ni ailafel mewn pethau. Lle o'n i gweud, dyna ni. So, mae'n bwysig hefyd i ni gydnabod Coleg Cymraeg o safbwynt nawdd maen nhw wedi rhoi i'r sioe ma'n un peth, ond hefyd gwaith maen nhw'n neud o ran hyrwyddo y Gymraeg ag addysg cyfrwng Cymraeg yn y brifysgol a chefnogi darlithwyr fel ni yn dyfe. Felly, diolch i chi am hynny. O ti'n sôn fyna, Mirain, ynglyn â ddiddordeb penodol fan hyn o safbwynt yr elfen yna o Gwnsela a'r cwestiwn yma am hynny o beth yw ystyr bywyd. Mae hwnna'n gallu bod yn gwestiwn eitha dyrys ag elfennol o safbwynt yr unigolyn yn dydy. A bydde fe'n gorddweud felly i ddechrau trwy weid bod y cwestiwn yma am ystyr bywyd yn rhywbeth sydd yn hynod bwysig, nid falle dim ond o safbwynt yr unigolyn, ond hefyd o safbwynt y gymuned. Hynny yw y syniad bod gyda ni nid yn unig rhyw fath o ystyr o'n safbwynt ni fel unigolion yn y byd, ond hefyd bod gan y gymuned falle rhyw fath o bosib amryw o syniadau ynglyn â pam yn ni yma, beth yw'n pwrpas a yn hynny o beth yw pwrpas cymuned. Dwi'n meddwl bod y ddau beth yna'n gorfod plethu. No man is an island. Bod weithiau da ni'n teimlo y bydde fy'n neisiach i fod yn ben yn hunain a cael llonydd oddi wrth y byd. Yn aml iawn, weithiau mae'r isolation na'n gallu achosi ni i golli ystyr bywyd neu pwrpas bywyd, colli gafal ynddo fo. A weithiau mae bod yn rhan o gymuned neu teimlo dy fod i'n perthyn yn gallu dydynnu di nôl chydig bach. Ond mae hynna dwi'n meddwl yn mynd ar gyfer pobl o bob oed wrth i ni symud drwy'r
lifespan fel y petai. Ti'n meddwl am blant ifanc a'i cymuned nhw yn yr ysgol. Ti'n meddwl am ella myfyrwyr a'i cymuned nhw yn y brifysgol, teuluoedd, a'n cymuned lleol ni. Ond wedyn, mae gennym ni hefyd o fewn ein cymdeithas bobl hŷn sy'n aml yn sôn, ella bod nhw'n teimlo'n lot mwy unig, bod nhw wedi colli'w cymuned, a bod yr ystyr na weithio'n diflannu. Ac i fi, fel Gwnselydd sy'n newydd gymhwyso, ond hefyd fel Ddarlithydd Seicoleg sy'n trafod y pethau yma mwyn ni ers chydig o flynyddoedd, mae'n bwysig ystyried sut mae perthyn ac ystyried y cwestiwn o be ydi ystyr bywyd yn potentially wedyn cael effaith ar iechyd dy feddwl di, ar sut wyt ti'n teimlo o ddydd i ddydd. A so dwi'n meddwl bod y cwestiwn o be ydi ystyr bywyd a sut dyn ni'n byw yn bywyd yn eitha fatha intrinsically stuck, really. Mae rhaid i ni ystyried y ddau beth efo'i gilydd. A mae rhaid i ni ystyried y cwestiwn a'r stwff ymarferol o'i gwmpas o mwyn ella creu bywyd ystyrlon i'n hunain. Na ni, felly cyswllt fel ti'n gweud, cynhenid pwysig na rhwng y syniad o ystyr bywyd yn arwain at falle gosod pwrpas ar ein bywydau ni. Felly os oes gyda ni rhyw syniadau elfennol ynglyn â pam bod ni yma, mae hwnna wedyn ni'n cysylltu gyda pethau dyn ni'n blaenoriaethu mewn bywyd a'r pethau yna sydd falle yn rhoi amcanion tymor byr a tymor hir i ni o ran ein bywyd pob dydd. Rhywbeth o ti wedi cyffwrdd arno fyna oedd y pwysigrwydd yna o gymuned a bod mewn cyswllt gydag eraill a falle'r awgrym wrth gwrs yn y byd modern lle dyn ni mor ddibynnol ar dechnoleg a bod technoleg yn datblygu ac yn dominyddu bywyd i raddau eraill, bod falle'r elfennau fwy traddodiadol yna o gymuned a chymdeithas yn llai llai amlwg falle a bod na falle duedd i ni fynd yn fwy unigolyddol, yn atomistaidd, bod ni ar wahân i eraill. A falle dyllen ni dod nôl i'r cwestiwn yna falle tua'r diwedd, achos fi'n credu mae yna falle pethau diddorol ynglyn â, fel yn gweud, datblygiad y gymdeithas a falle peryglon y math o gymdeithas dyn ni'n byw yn ddinawn sy'n mor wahanol i weder cymdeithas ein rhieni ni, neu mewn gi, neu ta ci, neu beth bynnag. Pan dyn ni'n meddwl felly i fynd nôl at y cwestiwn yma o ystyr bywyd, o'n i'n gweud falle neu llyn ni ddim rhoi yr ateb i gwrandawyr, bydd rhai falle o genedlaeth benodol fan hyn yn cofio un ateb i'r cwestiwn yna, sef 42. Dwi'n gwybod sydd hwnna'n golygu nhw beth i ti. Hitchhiker's Guide to the Galaxy oedd yn nofel enwog, falle cyn amser di yn sicr, chydig cyn amser i, ond mae gen i brodyr hun, so nhw yn siarad am hwnna lot, a dyna oedd yr ateb yn y llyfr yna, oedd 42 yw'r ateb i ystyr bywyd. Dwi'n meddwl newn ni roi ateb mor bendant y hynny, ond mae yna falle gwahanol ffyrdd o ateb y cwestiwn gallen ni fod yn trafod, yn dife. A bydden ni yn bersonol fel athrolydd falle yn dechrau meddwl ynghylch y math o atebion gwrthrychol mae rhai yn cyflwyno i'r cwestiwn. So pan yw'n gwrthrychol fath o objectif, y syniad bod na rhyw fath o wirionedd, bod na fath o reality penodol sydd yn caniatáu ni weid, wel, dyma yw ystyr bywyd. Ac am ni, y math o ateb bydde rhywun yn cael yn y categori yna yw falle atebion o safbwynt crefydd, o safbwynt ffydd, lle pa bynnag crefydd ni'n sôn amdani, mae'n elfen o ddweud, wel, ystyr bywyd, mae'n gysylltiedig gyda'r syniad o diw holl alluog neu'r greadigaeth, a pan dyn ni'n meddwl am ein pwrpas ni mewn bywyd felly, mae'n gysylltiedig gyda'r syniad yma o ddiolchgarwch os licwch chi, i'r ffigwr, i'r endid, i'r syniad yna. A yn amlwg yn hynny o beth, falle bod pobl sydd â ffydd, pobl sydd yn grefyddol, neu sydd â rhyw fath o system ysbrydol, maen nhw yn coleddu. Mae gynnon nhw falle ateb gwrthrychol i'r cwestiwn. A wedyn ni, pen arall y spectrwm o ran y syniadau yma ynglyn â ystyr bywyd, mae gynnoch chi wrth gwrs nihiliaeth, neu nihilism yn dyfe. Sef ateb arall bydden ni'n gweud sydd yn awgrymu rhyw fath o ateb cywir y cwestiwn, wel dyma beth yw natur pethau. Ond wrth gwrs ei safbwynt nhw ar hynny yw dos na ddim ystyr o gwbl. Felly,
rhyw mentro rhyw fath o ddadansoddiad ydw i fyna, ond wyt ti'n meddwl bod y ddau safbwynt yna yn un ffordd o fynd at i ateb y cwestiwn yma o beth yw ystyr bywyd, a bod un an falle fe'n gweud yn atebion sydd ddim yn caniatáu amrywiaeth, mae gennych chi bobl yn gweud, wel, dyma yw ystyr bywyd a dyma yw natur pethau. Ie. Yeah. Dwi'n meddwl, wrth feddwl am y ddau beth yna, dwi'n dod yn ôl at feddwl am y meddylfryd dirfodol existentialist yma o be ydy pwrpas bywyd. Mae rhai existentialists yn deud does na ddim pwrpas i fywyd. Da ni gyd, we're all on a floating rock. Mae'r holl beth yn hollol ddi bwrpas. Yeah. Am weithiau mae hynna'n gallu rhoi rhyddid i ni. Wrth wneud penderfyniadau anodd, neu cymryd trywydd penodol. Yn enwedig os da ni'n sôn am pobl ifanc, allan meddwl am gamau nesa ei bywyd. Mae'n gallu bod yn really overwhelming, eitha penderfyniadau mawr, ofnus, be os dwi'n gwneud y penderfyniad anghywir. Wel, os o ti'n apply o nihilism iddo fo, diolch ots na chdi. Does o ddim pwrpas, diolch ots os ti'n gwneud y penderfyniad yma achos mae bywyd yn gyfan gwbl hollol ddibwynt. A weithio mae pethau fatha crefydd yn gallu tynnu ni nôl ac yn gallu atgoffa ni o bwrpas. A o fewn syniadaeth dirfodol, mae yna bethau o'r enw realms. Right. A yr syniadaeth yn fanna ydy bod y realms yn gallu rhoi pwrpas i chdi, a un ohonyn nhw ydy pa mor ysbrydol wyt ti. So, da ni'n ystyried sut mae y ffordd ti'n gweld spirituality, boed hynny'n grefydd, neu bod o just yn rhywbeth ti'n teimlo, neu bod chdi'n cysylltu efo natur, neu bod chdi'n cysylltu efo y bydysawd, math o beth. Sut mae hwnna wedyn yn creu pwrpas yn dy fywyd di. Y realms arall, maen nhw'n ystyried fatha y gymuned, chdi yn bersonol a hefyd chdi yn gorfforol. Right. So, y syniadaeth efo'r realms ydy bod weithiau un ella'n pwyso am mwy na llall. Right. Bod chdi'n teimlo ella anagosach at dy grefydd ar un pwynt yn dy fywyd. A ella bod hynna'n newid, os ni'n meddwl am fatha'r lifespan approach na, bod hynna'n newid fel i fi ar enghraifft pan o'n i'n blentyn, o'n i'n mynychu'r capel, oedd yn nain a taidi hefyd yn grefyddol, ond ella fwy fel oedolyn. Dwi ella'n fwy ysbrydol ac yn meddwl ac yn gwerthfawrogi syniadau sydd yn cyffwrdd mwy efo pethau fatha natur neu y bydysawd yn hytrach na diw neu crefydd benodol. Yeah. Ond mae dal yn rhywbeth sydd yn arwain fi am o'n i. Dwi dal yn, fel oedd tiwtor Gwnselydd fi wastad yn dweud, the universe delivers. A mae hwnna'n rhywbeth eitha, mae'n cadw chdi'n saff weithiau ti'n gofod, os ti jyst yn deud i dy hun, wel, mae yna bwrpas i'r penderfyniad yna, neu mae yna bwrpas i'r peth yma sy'n digwydd i fi. So, dwi'n meddwl bod na werth i ystyried y ddau spectrwm na, os da ni'n meddwl am pethau fatha crefydd yn arwain y ffordd i ni, o ran be di pwrpas bywyd. A mae hwnna'n gallu bod yn bwerus i rhai pobl sydd ella'n teimlo ar goll yn aml ti'n clywed, dwyt. O pobl just isio, dwi'n un sy'n licio instructions. Right. Dwi'n gallu deall pam fysa rhywun yn licio dilyn neges neu lyfr neu ffordd o fyw. Ond dwi hefyd yn llwyr gallu gweld pa mor faint o ryddid ti'n gallu cael o ystyried actually bod na biliyna o bobl ar literal planet sydd yn arnofio drwy y bydysawd. A bod hwnna'n gallu bod yn eitha freeing fel cysyniad. Be sy'n taro fi wedyn i wrth ydi sôn ynglyn â dyfodaeth fel hyn a y ffordd mae e'n mynd ati i geisio os lyg ydi fframio ein bywyd ni, bod na wedyn i elfen o ddewis ac falle hefyd elfen o greadigrwydd yn dod mewn i'r ymateb yma i'r cwestiwn sylfaenol. So hynny yw, yn hytrach na falle yr ateb pur grefyddol gwedwn ni, sef diw neu'r greadigaeth yw ystyr bywyd a bod popeth yn dilyn fyna. Neu'r syniad o nihiliaeth sef part, so does na ddim byd o ran ystyr cynhenid i unrhyw beth, ni just hap a damwain bod ni yma, bod y bydysawd yn bodoli. Beth mae'n taro fi gyda'r un ti'n disgrifio ynglyn â dirfodaeth yw bod na elfen o weid, wel, mae rhywun yn gallu meddwl am, ystyried, myfyrio ar ystyr, a hyd yn oed hefyd falle gosod ystyr ar bethau, felly bod na le i'r unigolyn fel petai. Os ych chi'n unigolyn sydd ddim eisiau mynd ar y trywydd o fod yn
grefyddol falle yn yr ystyr fwy traddodiadol, bod yna le falle i rywun edrych am ystyr mewn bywyd, mewn ffordd sydd ddim o reidrwydd yn gwrthrychol objectif, ond bod yna elfen o yr oddrychol, y subjectif yn dod i mewn, bod e'n ddibynnol i raddau helaeth ar sut mae rhywun yn gweld y byd a'ch ymateb chi i'r byd o'ch gwmpas. A diddorol hefyd bod ti'n gweud bod y pethau yma'n gallu newid dros amser. Yn sicr. Yeah, so bydde fe'n deg felly i ryw fath o cymeriadu neu fframio y safbwynt dirfodol yma fel un sydd yn wahanol i'r ddau safbwynt arall yn disgrifio, gyda dirfodaeth a falle rai safbwyntiau eraill ar ystyr bywyd, bod yr hunan falle yr elfen yna o'r creadigol yn bwysig ac yn gallu gosod fel petai ystyr ar ein bywydau ni. Mae gen un o'r dirfodwyr enwog o back in the day, John Paul Sartre. Sartre, o'n i'n wyndran pryd byddwn ni'n clywed o Sartre. Mae gen i fo ddywediad a mae gen i fo thodyn o ar fy laniad gwaith o'r dywediad. We are our own choices. Reit. A mae o mor wir, achos ti'n gallu... Os o ti jyst yn gyfforddus efo'r syniad, mae chdi ydi capten dy gwch, dy long dy hun. Chdi sydd yn arwain y llong, a chdi sy'n penderfynu sut wyt ti'n ymateb i bob peth sy'n digwydd i chdi. Mae hwnna'n gallu bod mor bwerus o ran datblygu ystyr. Yn aml iawn, da ni'n clywed am bobl sy'n ella'n teimlo fatha bod pethau'n cael ei gwneud iddyn nhw. A mae hwnna yn y byd cwnsela'n gallu bod yn ofnadwy o... Mae'n gallu creu teimladau negyddol, mae'n gallu dy wthio di lawr a dy gadw di lawr. A mae meddwl yn yr un ffordd a Sartre, er enghraifft, wrth ystyried dewisiadau ti'n gwneud a'r trywydd sy'n gallu dilyn, yn gallu bod yn rili pwerus wrth gynllunio. Os mae bywyd yn rili hir, mae pethau'n gallu newid o un flwyddyn i'r llall, o un diwrnod i'r llall hyd yn oed. A mae'r ffordd mae rhywun allan meddwl am beth i pwrpas bywyd pan maen nhw'n eu harddega, i gymharu a wedyn blynyddoedd o brofiad bywyd, ella pam ti'n ymddeol. Wrth gwrs mae'r syniadaeth na'n mynd i newid dros amser. Mae'r pethau sydd yn digwydd i ti yn mynd i newid dy safbwynt di, fatha'r lived experience na. Ond ar ddiwedd y dydd, os ydyn ni'n dod yn ôl at y ffaith mae chdi sy'n gyfrifol, ac dim ond chdi sy'n gyfrifol am y ffordd wyt ti'n ymddwyn, am y ffordd wyt ti'n ymateb i eraill, mae'n gallu agor drysa o ran y ffordd ti'n gweld y byd. A os dwi'n dod o fan ôl at yr therapi, mae hwnna'n gallu bod yn rili pwerus i bobl sydd yn teimlo bod nhw wedi colli'w ffordd, neu bod na ddim pwrpas i fywyd, neu bod nhw ella'n dioddef efo iechyd meddwl yn teimlo'n isel ac yn y blaen, neu bod yna rhywbeth wedi digwydd iddyn nhw, sydd wedi bod yn eitha traumatic, er enghraifft, a bod nhw'n teimlo fatha bod hwnna wedi'w diffinio nhw. Wrth sôn a siarad yn yr iaith yma'r terminoleg yma yn yr ystafell therapi, ti'n gallu dechrau ail-siapio a ail-strwythuro perspectif pobl. So mae'n gallu bod yn rili pwerus. A gobeithiol hefyd yn dyfe, unwedig pan ni'n sôn ynglyn â'r cyd-destun yna o ran therapi a falle pobl sydd wedi colli ffordd. Ac am hynny, mae hwnna siŵr o fod yn digwydd i bob un o ni i raddau mwy neu lai. Dwi'n gallu meddwl am gyfnodau yn y mywyd i lle o'n i'n teimlo ar goll yn yr ystyr yna. Felly mae syniad yna o ddewis os licio di, yr ewyllus, y gallu sydd gyda ni i ailgreu yn hunan, i ailfeddwl pethau, i ail-afel mewn pethau. So, mae falle rhoi enghraifft i ti a gweld os yw hwn yn ffitio gyda'r math yma o safbwynt ti'n negu fan hyn. Gweder enghraifft perthynas yw'n gyda'r Gymraeg. Un amlwg falle i ni ddewis yng nghyd-destun dyn ni wedi bod yn trafod a'n cyd-destun unne hefyd, ond am hynny mae'r Gymraeg a iaith yn gyffredinol yn rhywbeth lle mae dy berthynas di gyda iaith yn gallu newid dros amser, a yn hynny o beth bod eich synwyr chi o ystyr hynny o fewn cyd-destun ystyr ehangach bywyd yn gallu newid, a bydden ni'n gweud yn gyffredinol o mlaen i, dim bod fi eisiau troi hwn mewn i sesiwn therapi unigol i fi. Falle fyddai'n gofyn hwnna yw'r llawr lein, ond bydden ni'n gweud pan o'n ni yn y 90au, oedd y Gymraeg jyst yn rhywbeth o'n i'n siarad,
o'n i ddim wir yn myfyrio ar y peth, o'n i'n mynd adlewyrchu arno fe, o'n i ddim yn ystyried sut mae hwnna ynghlwm gyda hunaniaeth fi, pwy ydw i, ac yn ynio beth, falle o'n i ddim yn gosod gymaint o ystyr yn y peth. A mae rhywun yn mynd trwy profiadau bywyd, mae rhywun yn teithio, mae rhywun yn dod i weld pobl eraill yn y byd, falle yn uniaethu hefyd gyda pobl sydd yn dod o cymunedau ieithyddol tebyg, sydd wedi cael ei gormesu dros amser, ac yn yr amgylchiadau yna, mae rhywun yn dod i sylweddoli o, wel, mae'r peth yma actually yn llawer mwy ynghlwm gyda pwy ydw i na beth o'n i'n rhaid wedi ystyried, ac mae rhywun wedyn ni yn gosod mwy o ystyr ar y peth, a trwy osod mwy o ystyr ar y peth, wyt ti wedyn falle newid y flaenioraethu, neu ti'n rhoi mwy o bwrpas ar rhywbeth, a ti benni lan yn neud pethau fel ymgylchu dros ysgolion Cymraeg ac yn y blaen. So, ydy hwnna yn enghraifft sydd yn ffitio gyda'r hyn ti'n sôn amdani, lle mae ystyr yn rhywbeth dyn ni mewn un ystyr yn gallu creu, a rhywbeth sydd yn gallu cael ei newid, neu bod ni'n gallu ailafel mewn pethau. A rhyw lynellau felly, dyn ni'n meddwl fan hyn? Mae'n swnio fatha, mae beth sy'n dweud ydy, bod chdi ddim rili di ystyried sut oedd y Gymraeg yn chwarae'r rhan pwrpasol yn dy fywyd i pan o'ch chdi'n ifanc, ond bod chdi di gwneud neu datblygu bywyd pwrpasol wrth weithio ac ymgyrchu dros y Gymraeg. Dwi'n gallu uniaethu efo hynna yn sicr wrth feddwl am, weithiau dwi'n meddwl am yr sgyrsiau dwi wedi cael efo pobl dros y blynyddoedd a am bwrpas y Gymraeg, enghraifft. Yeah. Why bother fe? Actually, why don't we just start doing this in English? Ond wedyn ti'n ystyried bywyd heb y Gymraeg. Dyna dwi'n gwneud weithiau. Ydy trio dychmygu i fi bywyd heb y Gymraeg. A be dwi'n dod yn ôl ato fo lot o'r amser ydy'r stwff creadigol na. So y celfyddydau, y gerddoriaeth, yr cerddi, y llyfrau. A dwi wir ddim yn gallu meddwl sut fyswn ni'n bersonol yn byw fy mywyd heb hynna, achos mae o yn dod â ystyr i fi. So mae iaith yn swnio fath o rhywbeth sganddo ni mewn perthynas sydd yn gwneud ein bywyd ni yn ystyrlon, neu dwyieithrwydd, neu ein hunaniaeth ni ar Gymraeg. A mae hwnna wedyn yn gallu, ti'n gywir, mae hwnna'n gallu bod, mae'r Gymraeg i ni, mae o'n rhywbeth arall i rywun arall. Lle mae y syniadaeth dirfodol yma, essentially be maen nhw'n dweud ydy mae rhaid i ti ffindio rhywbeth i wneud y fywyd i'n ystyrlon. Diolch yn gorau bod yn rhywbeth mor enfawr a iaith gwlad cyfan, so mae'n gallu bod yn rhywbeth rili bach. Yeah. A weithiau mae rhaid iddo fod yn rhywbeth rili bach i bobl sydd yn teimlo ella yn isel neu wedi colli'n ffordd. Cama bach yn gallu golygu pethau enfawr. Ie, achos rhywbeth oedd yn taro fi pan ti'n sôn ynglyn â'r syniad yma o'n rheolaeth ni dros bywydau ni'n hunan yw a bydde fe'n deg awgrymu bod hwnna mewn gwirionedd yn mynd i amrywio o unigolyn i unigolyn yn enwedig falle oherwydd amgylchiadau cymdeithasol a dwi'n meddwl yn benodol ynglyn â athrodi falle ag amddifadedd lle y gwir amdani mae'n taro fi yw bod rhywun yn gallu gweud bod dau berson gwahanol gyda reolaeth tebyg os licwch chi dros eu penderfyniadau. Yn ymarferol yn aml iawn mae dewisiadau neu'r opsiynau sydd gan rai bobl yn llawer mwy cyfyng nag eraill. Digwydd bod mi fyddwn ni yn gwneud bennod ar y cwestiwn o dlodi yn hwyrach yn y gyfres a fyddwn ni falle yn cyffwrdd ar y berthynas yna rhwng tlodi a beth mae hwnna'n golygu i'r unigolyn. Ond yn y cyd-destun yna hefyd allai gweld pam bod y syniad yma o fod yn dethol a meddwl am ystyr mewn ffordd ymarferol sydd ddim o reidrwydd yn rhy fath a bellgyrraeddol. Bod hynny'n bwysig hefyd achos y gwir amdani yw dyn ni gyd yn mynd i cael rhyw fath o gyfyngiadau ar yr hyn dyn ni'n gwneud. Hynny yw, mae Satra yn gweud bod gyda ni rhyddid a ni sydd yn rheoli'n bywydau ni, ond bydde fe hefyd yn goffod cydnabod bod y reolaeth yna oddi fewn i gyfyngiadau penodol. Yn sicr. A mae Frankl
sydd yn ddirfodwr arall. Dwi ddim wedi clywed am Frank. Oce. Oedd o yn byw yn ystod y cyfnod Holocaust ac yn garcharor yn Auschwitz. A nath o ddatblygu'r syniadaeth yma ynglyn â'r givens of life. So mae pethau just yn... Ti'n methu symud i ffwrdd o'r givens yma. A un o'r rheina oedd dioddef. Mae dioddef yn rhan o fywyd. I mean, mae'n gwneud sens, obviously, nath o ddioddef lot yn y cyd-destun yna. Ond iddo fo ddioddef gymaint, oedd o dal yn gwthio tuag at ddatblygu ystyr mewn bywyd. Hyd yn oed yn y dyddiau mwyaf tywyll, dwi heb ddim yn gallu dechrau meddwl sut fysa'r sefyllfa yna iddyn nhw. Oedd o dal yn trio chwilio am y gola. A wedyn, a dwi'n meddwl bod o'n hawdd iawn wrth gwrs i ni ddeud, mae gennym ni ryddid, mae gennym ni yr hawl i wneud yn penderfyniadau'n hunain, ond ti'n hollol gywir bod weithiau'n cael ei, bod na blocs cymdeithasol, ymarferol, o ran rhyddid pobl yn bodoli. So, o ran y givens, mae gen ti'r rhyddid, mae gen ti marwolaeth neu dioddef, mae gen ti gorbryder. So dwi'n meddwl bod hwnna'n un rili diddorol hefyd, bod y syniadaeth yma, bod yn bryderus, jyst yn rhan o fywyd. Ond be dwi'n dweud ydy, mae yna ddau ddiffiniad o orbryder. Mae yna fel clinical diffiniad o gorbryder, lle yn amlwg mae angen i rywun gael help efo cymorth fatha iechyd meddwl ar gyfer ei gorbryder. Ond y teimlad na o fod yn bryderus, ella dros y byd, ella dros rhywbeth sy'n digwydd i ti yn ddyddiol, mae'r dirfodwyr yn dweud bod hwnna jyst yn rhywbeth arferol. A mae hwnna weithiau'n gallu bod yn eitha pwerus. Bo ni'n sylweddoli, ti'n teimlo'n bryderus am rhywbeth, dwi'n teimlo'n bryderus am rhywbeth, mae gweddill y byd yn teimlo'n bryderus yn aml iawn, a mae hwnna'n rhywbeth arferol yn y cyd-destun fatha generic o bryder. A wedyn, ystyr bywyd ydy un arall. A wedyn, isolation ydy un arall. So, mynd yn ôl reit ar y cychwyn a sôn am y ffaith bod no man is an island. Ond weithiau, mae isolation yn rhywbeth sydd jyst yn digwydd i ni. Neu mae'n rhywbeth sy'n gwneud i dy hun. So, mae gen ti, o fewn dirfodaeth, mae gen ti'r realms ma, sydd fatha yn penderfynu, weithiau, fel nes i ddweud, mae crefydd neu y gymdeithas yn chwarae rôl eitha cry yn dy fywyd di. A wedyn mae gen ti'r givens ma, sydd jyst yn bethau sydd yn digwydd i chdi, ti'n methu rheoli. So wedyn mae yna fel tensiwn rhwng beth sy'n pwyso, a hefyd jyst y pethau ma sy'n digwydd. Ac yn aml iawn, a rhywbeth allan nes i gorfod dod i arfer efo wrth hyfforddi fel Gwnselydd, oedd sôn am farwolaeth fel given, fel rhan o fywyd. Mae'n rhywbeth yn gyffredinol, da ni fel cymdeithas ddim yn sôn amdano fo'n agored, ddim yn sôn amdano fo fel rhan o fywyd. Ond wrth feddwl ag ystyried bod o'n mynd i ddigwydd yn ei gyd, mae o yn chwarae rhan bwysig mewn be di pwrpas bywyd, a sut wyt ti'n byw bywyd ystyrlon ar gyfer y pwynt lle ti eventually yn mynd i farw. Mae'n syniad, mae'n syniad anodd, dydy. Mae'r niwronau yn popio fyny. Dwi'n gwybod sy'r gwrandawyr yn gallu clywed nhw, ond ti'n gweud gymaint o bethau fyna, dwi'n cweith yn gwybod lle i fynd, mae yna sawl trywydd. Falle'r un peth yn lle cyntaf sy'n taro fi yw beth mae Franklin yn neud fyna wrth ei sŵn yw jobyn da iawn o amlygu y magle sydd neu yr amgylchiadau sydd falle yn diffinio wedyn ni yr amgylchiadau yna lle dyn ni'n gwneud y penderfyniadau yna. So mae hwnna'n swnio fel rhyw fath o fframwaith difyr a hefyd ymarferol iawn i sort of helpu rhywun feddwl, wel dyma falle'r pethau sydd rhaid i fi wynebu. Yr un, ti'n sôn am fyna, oedd ddodeb mawr i fi, oedd y syniad yma o gorbryder fel given. A llai gweld pan fydde hwnna'n gallu bod yn bwerus iawn, bod rhywun ddim yn trin fatha fel patholeg. So dwi'n defnyddio'r gair yn gywir fyna o ran patholeg, sef y syniad o rhywbeth sydd ddim yn arferol, efelyol, ond rhywbeth sydd yn anghywir neu wedi... Anarferol. Anarferol. A I suppose, os ti'n meddwl, os da ni'n meddwl yn y byd seicoleg, bod o'n cael effaith handwyol ar dy fywyd di am amser hir iawn. Reit, as opposed to sut mae existentialists yn gweld gorbryder fel just
rhan o fywyd arferol. Ie, mae hwnna'n ddiddorol iawn yn dweud, ac yn enwedig, mae'n gallu effeithio ar bobl yn ystod gwahanol cyfnodau, ond wedi falle pan mae rhywun yn ei arddegau ac falle'n dechrau myfyrio mwy ar y cwestiynau yma, mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth sydd yn gallu llethu bobl yn dydi. So syniad yma, dyw e ddim yn arferol, does na ddim angen poeni am boeni fel petai, achos mae hwnna jyst yn rhan o'r cyflwr dynol. Mae hwnna'n ddifyr dros ben. Ie, a wedyn ni, a ni'n gwybod byddwn ni'n anghofio'r trywyddau yma gyd, ond dwi'n meddwl, y peth arall o'n i eisiau sôn amdani oedd mae Frankl fan hyn yn... bydde fe'n ordweud bod e'n cynnig rhyw fath o strwythyr neu rhyw fath o, beth bydden ni'n gweud, canllaw ar gyfer sut i geisio falle byw bywyd neu sut i falle lliwio'n hunan trwy fywyd o ddydd i ddydd. Mae o'n sôn mae gwir pwrpas bodau dynol ydy ffindio pwrpas. A ddylwn ni ddim stopio tan rhaid i ffindio pwrpas. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gallu bod yn eitha overwhelming. Achos be os ti ddim yn ffindio'r pwrpas. Ond mae o'n sôn am y daith. Y diwedd y daith, wrth gwrs, ydy marwolaeth. Ond mae gwir pwrpas bywyd ydy ffindio ystyr mewn bywyd. A paid a stopio nes bych chi wedi. Ac I suppose mae'r daith ydy bod chdi'n mynd i ffindio pocedi ystyrlon, neu bod chdi'n mynd i drio pethau allan, a bod chdi'n byw bywyd sydd yn llawn, a sydd yn llawn o benderfyniadau, ag opsiynau. Ac wrth gwrs dwi'n meddwl bod hwnna'n anodd wedyn, os ti'n dechrau gwerthuso fo, a da ni'n dod yn ôl at y pwynt na o bobl sydd ddim efo'r cyfleoedd, sut maen nhw'n byw bywyd ystyrlon os di'r opsiynau ddim ar gael iddyn nhw. A dwi'n meddwl dyna lle mae creadigrwydd yn dod i mewn. Dewn ni nôl at creadigrwydd mewn eiliad achos o ti wedi dweud y gair celfyddydau fyna, yn dyfe, the arts, a mae yna rhywbeth i fynd ar ei ôl fyna. Ond un neu ddau beth arall sy'n taro fi, ti'n sôn amdani fyna, y syniad yma o farwolaeth fel rhan o fywyd. Mae hwnna'n ddifyr iawn yn dydi, achos yn gynyddol falle, mae marwolaeth yn rhywbeth dyn ni ddim yn trafod fel cymdeithas, a falle y syniad yma bod e ddim yn perthyn i fywyd, ond mae'n ymwneud gyda rhywbeth arall tu hwnt i fywyd. A mae'n atgoffa fi o ysgrifau un academaidd Cymraeg adnabyddus iawn o'r enw John Hayward Thomas, oedd yn ddiwynydd, yn theologian, yn dieddol o siarad a sgwennu am bethau yng nghyd-destun Cristnogaeth, ond fynte yn ymddiddori'n fawr mewn dyfodwyr eraill fel Kierkegaard a hefyd Heidegger, yr Almaenwr, a fynte yn sôn ynglyn â'r pwysigrwydd o feddwl am farwolaeth fel rhan o fywyd a bod ni'n gosod pwrpas neu ystyr ar farwolaeth fel digwyddiad fel petai. A fanna'n gwneud fi feddwl yn dyfe, pan dyn ni'n sôn, a nes i sôn am grefydd yn y lle cyntaf fel falle fframwaith sydd yn rhoi atebion penodol i bobl ynglyn ystyr. Mae'n bwysig falle cofio hefyd oedd i fewn i gryfyddau, mae yna lot o ddadlau a thrafod, felly dwi ddim fel bod rhyw fath o coleddu crefydd yn golygu na does na drafodaeth i gael a bod yna ddim falle chwilio i wneud trwy fywyd, hyd yn oed os wyt ti'n rhywun sydd wedi falle dod i gredu yn yr ystyr yna ac yn hapus ac yn fodlon dy ffydd. Mae yna wastad trafodaeth i gael. Ond i fynd ar ôl y cwestiwn yma o'r celfyddydau a chreadigrwydd, am hynny o'r hyn wyt ti'n awgrymu, yn enwedig o'r safbwynt dirfodol yma, mae'r gallu falle i elwaw, neu'r gallu yna i fynegi'n hunan yn greadigol yn reit ganolog sy'n ni'n dychmygu i beth yw i fod yn person ac ymgodymu gyda'r cyflwr dynol. Dwi'n meddwl mae lot o'r dirfodwyr yn sôn am greu pwrpas drwy greu rhywbeth. Allu di roed ystyr i greadigrwydd a'r celfyddydau yn y byd yna, ond hefyd just creu rhywbeth sy'n ystyrlon i ti. Diolch yn gorfod bod chdi'n ymddiddori mewn celf. Mae'n gallu just bod yn rhywbeth sydd yn ddiddorol i ti. A dwi'n meddwl bod o'n rhan enfawr o'n bywydau ni gyd, ond ella bod ni ddim yn sylweddoli neu'n ystyried faint o ran bwysig mae o'n chwarae yn ein bodolaeth ni
tu allan ni o dwi'n licio gwrando ar y gerddoriaeth yma, neu dwi'n licio y math yma o gelf. Ond mae'n gallu, o ran, eto dwi'n gwybod bod fi'n mynd yn ôl at y byd therapi yn lot, ond o ran datblygu trywydd i dyfywyd di, mae ymwneud yn greadigol efo, dim just y celfyddyda, ond yn yr ystafell therapi, da ni'n defnyddio lot o metaphors, er enghraifft. So just bod yn greadigol efo iaith, yn gallu bod yn really pwerus mwyn datblygu'r sgiliau yna o fyfyrio, meddwl tu allan i'r bocs, a ddim just deud geiriau, ond ystyried pam bo chdi'n deud y geiriau yna a be maen nhw'n olygu i chdi. So i fi, yn aml iawn yn ystafell therapi, mae pethau'n gallu bod yn, mae gwrthrycha creadigol yn gallu bod yn really defnyddiol i gael rhywun allan o'i gragen, neu i ddilyn trywydd rhywbeth, neu os yna rhywun yn cael trafferth defnyddio geiriau, weithiau na i ofyn wrth nhw ffindio can sydd yn golygu neu yn disgrifio sut maen nhw'n teimlo, neu weithiau nawn ni ddefnyddio pensilia lliw a nawn nhw ddeitha fi pa liw maen nhw'n teimlo. So mae kind of yr abstractness na o'r celfyddyda a y pethau creadigol da ni'n byw ein bywydau efo yn gallu bod yn dŵl really pwerus yn y byd therapi ar gyfer existentialists. A ydy hwnna wedyn ni yn ymestyn tu hwnt os licid i'r stafell therapi yn yr ystyr bod rhywun yn gallu gweld yn union beth ti'n sôn amdani fyna ynglyn â phwysigrwydd a defnyddioldeb am hwn i gweithredoedd celfyddydol creadigol i dynnu pobl mas o hunan ac i falle caniatáu gwelliant yn ystyr yna. Ond os na rhywbeth fyna sydd hefyd yn cyfeirio ni at bwysigrwydd y cyfle am greadigrwydd yn y gymdeithas a'r gymuned yn gyffredinol, felly ti'n gallu gweld lle dwi'n mynd i fynd â hyn yn dyfe fel rhywun sydd yn ymddiddori mewn gwleidyddiaeth hefyd, ond y syniad yna bod plant yn cael cyfleoedd yn ysgol i wneud pethau creadigol, cyfleoedd sydd tu allan i'r dosbarth, gwasanaethau sydd i gael, achos wrth gwrs mae hwn yn bwysig iawn dwi'n meddwl yng nghyd-destun y cwestiwn cyffredinol yna o dlodi o'n i'n siarad amdani, yn dyfe, lle wrth gwrs ni'n goffa meddwl am dlodi yn hermau jyst faint o arian sy'n pocket rhywun, yr adnoddau sydd gyda nhw, ond hefyd mae yna dlodi yn does o safbwynt tlodi ysbrydol os ydy, lle dyn ni yn gynyddol byw mewn cymdeithas lle ni wedi cael blynyddoedd o doriadau mewn gwasanaethau cyhoeddus ac yn y blaen, llymder, austerity. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, yn anol fod celfyddydau sy'n cael ei gweld fel rhywbeth sydd ddim o bwys, neu ddim o gymaint o bwys a phethau eraill. Felly y trafodaethau yng Nghymru ynglyn â'r amgueddfa genedlaethol er enghraifft, neu y diffyg arian sydd ar gael ar gyfer gweder y cyngor celfyddydau ac yn y blaen ac yn blaen. Mae'r hyn wyt ti'n awgrymu i ni fan hyn yw, wel na, mae creadigrwydd yr elfennau yna o'r celfyddydau yn bethau sydd yn holl bwysig i fywyd da, i'r bywyd dynol, i ni fod yn bobl iach fel petai. Ydy. Mae yna lot fawr iawn o dystiolaeth i gefnogi gwaith fel cyngor y celfyddydau mewn ysgolion er enghraifft. Mae yna gymaint o dystiolaeth i gefnogi sut mae bod yn greadigol ac ymwneud â gwaith celfyddydol yn cael effaith positif ar ein lles ni. Ac y tra chdi'n siarad o'n i'n meddwl ella ddylsach chdi gael episod arall ar enw beth i pwrpas addysg. Achos... Wel, ni os yw'r Coleg Cymraeg eisiau ariannu gyfres arall, yn dyfe? Achos, os ti'n meddwl, yn bersonol i fi, un o prif pwrpasau addysg ydy roed cyfle teg i bawb allu, er enghraifft, ymwneud â'r celfyddydau. I bawb allu cael y cyfle yna i fod yn greadigol, achos da ni'n deall bod creadigrwydd yn rhywbeth yn aml iawn, sydd ella yn fwy amlwg yn y blynyddoedd cynnar. Ti'n meddwl am ddysgu drwy chwarae a'r plant ifanc yn ymwneud efo'r celfyddydau, ond yn anffodus wrth iddyn nhw weithio i ffordd drwy'r system addysg, mae rhaid i chi benderfynu bod chdi'n mynd i astudio ella cerdd neu drama neu celf. A hefyd, wedyn, mae'r trafodaethau yma da ni'n cael ynglyn â be di gradd pwrpasol. Be di pwrpas bywyd, a'i pwrpas bywyd ydi ffindio swydd sy'n mynd i dalu'n dda a gweithio 9 tan 5 a mynd adra a mae gen ti bres yn dy boced. Dwi ddim yn meddwl. Mae'n rhan o dy fywyd di,
ond be sy'n creu pethau ystyrlon ydy'r ella'r pethau eraill, ella'r pethau mwy blodeuog, pethau mwy abstract. Ond weithiau, oherwydd gwleidyddiaeth, y wlad da ni'n byw ynddo fo, does a ddim pwysigrwydd iddyn nhw. A ti'n gweld, dwi'n gweld yn bersonol y tensiwn na o ran y cwricwlwm newydd i Gymru a yr meysydd addysgu un ohonyn nhw yn ystyried o creadigrwydd a sgiliau creadigol yn erbyn y tyndra na gen ein gwleidyddiaeth ni o ran, mae rhaid i chdi, ond os ti'n mynd i brifysgol, mae rhaid chdi wneud gradd sydd â phwrpas neu gradd sy'n mynd i gael swydd i ti, yn edrych na gradd sydd yn rhoi rhywbeth i chdi ti'n fwynhau, neu sydd yn esblygu dy feddwl di. Sicr, pam gwstraffu arian ar athroniaeth enghraifft. Ti'n eisiau pobl mynd o gwmpas y lle yn meddwl, na gwyt? Na. Dwi'n meddwl os ti... Wel, dyna ydy'r peryg, ynde? Achos di pobl yn dechrau meddwl ac yn dechrau bod yn ystyrlon, ydyn nhw ddim eisiau bod yn rhan o'r... status quo neu gyfundrefn. Mae'n ddifyr yn dydi, ac yn anffodus, dyn ni ddim yn sôn o reidrwydd am y cyd-destun Brydeinig fan hyn. Dwi hwn ddim yn rhywbeth lle dyn ni'n gallu pwyntio bus lawr y lôn i San Steffan. Mae'r arian, mae'r celfyddydau i raddau helaeth wedi datganoli. Os chi'n edrych ar yr arian y pen sy'n cael ei wario gan ein llywodraeth ni yng Nghaerdydd a'r ddiwylliant, mae'n drychinebus. Mae'n gymaint yn llai na'r gwledydd eraill o fewn y Deyrnas Gyfunol, heb sôn am wledydd eraill tu hwnt yn dyfe. A mae'r hyn ti'n sôn amdani fan hyn jyst yn adlewyrchu falle pŵer a phwysigrwydd, creadigrwydd. A byddwn ni hefyd yn gweud, wrth gwrs, o ran falle'r pynciau STEM, i raddau mae creadigrwydd yn hanfodol i'r pynciau yna. Hynny yw pan dyn ni'n sôn am y gwyddonwyr sydd yn neud yr ymchwil newydd yma ac yn y blaen. I raddau helaeth, gweithred creadigol yw'r gwaith maen nhw'n neud. Ac yn hynny o beth, wy'n reit siŵr bod gwyddonwyr falle sy'n cwmpas ni yn ein prifysgol ni hefyd yn bobl sydd wedi elwa a sydd wedi mwynhau rhyw elfennau o greadigrwydd a'r celfyddydau wrth iddyn nhw datblygu ac esblygu fel pobl. Felly, y syniad yma hefyd o fod yn gwahanu y celfyddydau a'r gwyddorau fel petai nhw'n fydoedd gwbl ar wahân a mae rai pobl yn gwneud y stwff defnyddiol draw fyna yn STEM a bod gyda ti'r bobl yma sydd yn gwstraffu eu bywydau yn dyn ni ddim beth yn myfyrio a trafod a gwneud dramau neu beth bynnag yw mae'r holl beth yn wallgo i raddau yn difo. Newn ni ddim parhau gyda hwnna, ond fydde ti'n gwrando arna i wneud rant am y 10 munud ola yma a sneb eisiau clywed hynna. Falle jyst, cyn i ni droi at y cwestiwn ola ynglyn â gosod y cwestiwn yma o ystyr bywyd yng nghyd-destun y gymdeithas gyfoes. Wi yn mynd i wneud tyma bach o bregaeth fan hyn, neu just plug bach o ochr i, achos ni wedi bod yn siarad am Frankl, ni wedi bod yn siarad am Sartre, ond fel ni'n sôn ar y cychwyn yn dyfe, dyn ni'n addysgu trwy'r Gymraeg ac yn ceisio gwneud hynny o safbwynt Cymreig. A un ffigwr sydd o ddiddordeb i fi, a falle gallai fe fod o ddiddordeb i ti hefyd, yw J. Jones, oedd yn athronydd oedd yn byw yng nghyfnod y dirfodwyr, hynny yw i ddechreuodd ar ei waithau 30au, 40au, mewn 50au, 60au. Mae fwyaf falle adnabyddus fel rhywun oedd wedi sgwennu yng nghyd-destun mudiad iaith ac yn cefnogi ymdrechion Cymdeithas yr Iaith. Ond un o'r pethau oedd yn ceisio gwneud yn y cyd-destun yna oedd amlygu i bobl pam bod iaith yn bwysig iddyn nhw. Pam oedd pobl yn teimlo yr angen i wrthwynebu datblygiadau megis boddi Tryweryn ac yn y blaen, a pam oedd y bobl yn teimlo fatha'r angst yma ynglyn â'r syniad bod y Gymraeg ar drai, a diwedd 50au, dechrau 60au, dyna oedd y sgwrs yn dyfod, pobl yn wirioneddol yn meddwl gallai'r Gymraeg marw fel petai erbyn diwedd y ganrif. Ond beth sy'n ddiddorol gyda J. Jones yng nghyd-destun yr hyn o ti wedi siarad amdani bore yma yw, mae'n taro fi gyda J. Jones, mae'n ffigwr diddorol achos mae'n amlygu sut mae'r atebion yma i ystyr bywyd yn gallu bod yn wahanol neu mwy nag un safbwynt neu fwy nag un persbectif iddo fe. Achos mi oedd e'n Gristion, bydde rai pobl yn codi'r cwestiwn a oedd e'n Gristion, oherwydd oedd gydag credywau falle llai uniongred o ran natur, diw ac yn y blaen, ond oedd yn sicr yn ei feddwl oedd e'n Gristion, oedd e'n pregethu ar sydd ac yn y blaen,
Ond oedd gydag e'r syniad yma falle o ddiw fel rhywbeth nad sydd yn berson neu yn endid yn yr ystyr yna, ond falle oedd e'n defnyddio'r term gwaelod bod, like the ground of being fel petai. Ond beth oedd yn ddiddorol am gyda J.R. Jones yw, bod e'n rhywun oedd yn Gristion ac elfen gre iawn yma ffydd, oedd e hefyd yn cydnabod beth o ti'n sôn amdani gynnau fach, sef yr elfen yna o'r bryder mewn bywyd. A oedd e yn gweld bod gorbryder yn gallu dod o ryw fath o ddiffyg ystyr amlwg yn ein bywydau pob dydd. Felly bod e yn credadyn ac yn gweld lle dyw yn greadigaeth fel petai, oedd e falle yn awgrymu weld dyw yna ddim yn ddigon pob tro, yn enwedig o ran ein bywyd pob dydd, bod e ddim yn rhoi yr ystyr cyfan i ni o beth yw bywyd, ac yn hynny o beth ddim yn rhoi y pwrpas cyfun i ni o beth dyn ni gwneud o ddydd i ddydd. Ac oedd e wedyn ni yn y cyd-destun yna yn trio pwysleisio pwysigrwydd iaith o ran a'ch mamiaith neu priod iaith eich pobl. Oedd yn trio amlygu fel beth yw pwysigrwydd hynna o ran cynnig ystyr i ni o ddydd i ddydd. A oedd e'n un oedd yn licio trafod llawer o beth ni'n clywed rhywun fel Tudur Owen sôn amdani, sef enwau llefydd, enwau tir a bro, lle oedd yn gweud, wel, mae'r enwau yma yn calio gyda nhw ein hanes, ein diwylliant, maen nhw'n llawn straeon. Dyma'r pethau sydd yn cysylltu ni gyda ein amgylchedd materol o'n cwmpas ni, ond hefyd mae'n cysylltu ni gyda yn gymuned, ac yn amlygu sut oedd yn ei farn beth mae'n galw iaith yw cryd yr ysbryd, a fi'n meddwl bod hwnna'n ymadrodd hyfryd o ran falle ceisio amlygu bobl, wel, dyn ni'n byw o bywyd o fewn ein heithoedd, gallwn ni ddim feddwl, gallwn ni ddim trafod, gallwn ni ddim fod yn ddynol, ond i bai bod gyda ni gafel ar iaith neu ddwyieith neu llawer o ieithoedd. A mae pob un o'r ieithoedd yna mae'n gweud yn bychanfyd, yn rhyw fath o fyd mae pobl yn byw oddi fewn iddyn nhw, a dyna lle dyn ni'n cael yr ystyr. A mae'r ystyr yna ddim jyst yn ystyr yn presennol, ond mae'n ystyr sydd yn deillio o hanes hir iawn yn mynd nôl i ffurfiant yr iaith yn y lle cyntaf. Felly, fel ni'n gweud, ti'n bach o bregaeth yw hwnna, a chyfle jyst i mwydo am J.R. Jones, ond mae'n ddifyr bod rhywun falle yn cyfuno gwahanol safbwyntiau ar ystyr ac yn gweld bod yna lle falle i'r cwestiynau ysbrydol, crefyddol, dwfn yma ynglyn â ffydd, lle dyn ni yn gallu angori'n hunan falle yn y syniad yna o, mae hwnna'n un relm, os licwch chi ddefnyddio'r termau ti, ond bod eisiau ni hefyd bod yn ystyrlon a myfyrio ar relms eraill, os licwch di, teirnas iaith gallai rhywun gweud. So, sut mae hwnna'n taro ti fel, fydde di'n darllen tyma bach o J.R. Jones os fi'n danfon link neu ddau i ti? Yn sicr. O'n i just yn meddwl, actually, ynglyn â'r ffordd o'ch ti'n sôn am, fatha, gwelededd iaith, really, ydy lot yn o fwy gysylltu nôl at ni, a da ni'n aml yn sôn am, y mwy ti'n gweld a chlywed a ymwneud â y Gymraeg, enghraifft, yr hawsa fydd o i chdi sgwrsio ac i ymwneud ar iaith dy hun, wrth gwrs, o ran addysg a throchi, enghraifft. Ond o'n i hefyd yn meddwl ynglyn â'r emosiwn, a'r emosiwn sydd ynghlwm a sôn am y wyddfa yn hytrach na Snowdon, neu beth bynnag. A mae'r emosiwn yna ynghlwm â iaith yn rhywbeth rili cry o ran sut da ni'n defnyddio iaith yn y stafell therapi hefyd. So wrth gwrs, mae modd i rywun dderbyn therapi yn y Gymraeg. A mae yna lot o waith ymchwil wedi i wneud gen rhywun ar enw Beverly Costa am amlieithrwydd a therapyddion amlieithog a hefyd cleientiaid amlieithog. So os ti'n meddwl am y ffaith bod chdi... Wel, fi, nes i ddysgu'r Gymraeg ar yr un pryd a o'n i'n datblygu fy emosiynau, mae'n iaith gyntaf fi, ac felly pam o'n i'n blentyn bach, o'n i'n tyfu ac yn datblygu, yn gorfforol ac yn feddyliol, ar yr un pryd ac o'n i'n dysgu y Gymraeg. I gymharu a ella rhywun sydd... A wedyn nes i ddysgu Saesneg, unwaith o'n i wedi ella mynd drwy'r blynyddoedd cynnar. A mae yna drafodaeth yn y byd therapi ynglyn â sut mae hwnna'n gallu bod yn blessing and a curse. Achos os wyt ti isio mynd yn ddifn a thrafod dy emosiynau a ella bod o'n eitha ro yn yr ystafell therapi,
tybed, os ti'n gwneud hynna yn dy iaith gynta, mae'r iaith gynta a dy ddatblygiad emosiynol di yn really stuck ag yn gry efo'i gilydd. Alla mae'n gallu bod yn gret ac yn ryddhad i ti, ond alla bod o'n gallu bod yn ormod. Felly, weithiau mae rai pobl yn mynd i therapi ac yn siarad Saesneg neu eu hael iaith, achos maen nhw isio hyd braich. Dyn nhw'n isio mynd yn ddifn, maen nhw isio rhyw fath o removal o'i hunain neu o'i hunaniaeth. Dyn nhw'n isio'r ddau i gyd fynd efo'i gilydd. A dwi'n meddwl bod hwnna mor ddiddorol, achos ti'n sôn am pa mor gry ti eisiau teimlo'r emosiynau, pa mor saff ti eisiau cadw dy hun. A mae ystyried hynna yng nghyd-destun iaith, dwi'n meddwl, just yn fascinating. A mae'n cyd-fynd efo beth ti'n sôn amdan ynglyn â fel yr link rhwng iaith ag bywyd ystyrlon. A mae'n taro fi hefyd, bod hwnna'n ddifyr iawn o safbwynt profiadau pobl sydd ddim falle o reidrwydd wedi siarad Cymraeg ar yr eilwyd, ond mae yna gymaint o bobl yng Nghymru ac am o'n i mewn gwledydd eraill fel Wlad y Basg neu Iwerddon neu lle bynnag, lle fydd y priod iaith fel petai yn ail iaith yn yr ystyr llythrenol o fod falle'r ail iaith mae rhywun datblygu, ond eto gyd, mae nifer o bobl, rhan fwyaf byddwn ni'n gweud, yn mynd mewn i gweud ti a fi a cylch meithrin a meithrinfa, so bod falle yn gronolegol yn ail iaith, mae pobl yn datblygu'r elfen emosiynol yna, yr elfen yna o hynaniaeth, mewn dwy iaith. A dwi wedi, yn anecdotedd, wedi clywed am beth arall yn cael ei weid o ran y cyd-destun. Ti'n sôn am perthynas rhwng therapi ar iaith, lle falle fydde ti'n disgwyl i rywun sydd yn siarad Saesneg ar yr eilwyd, bydden nhw falle yn deheu am therapi yn ei iaith gyntaf. Mae yna rhywbeth diddorol yn digwydd weithiau lle maen nhw'n cysylltu y Gymraeg gyda y berthynas bugeiliol os ydy a bod mewn perthynas gwahanol yn y cyd-destun y Gymraeg lle maen nhw wastad wedi bod yn yr ysgol a bod e'n iaith authority figures neu pobl yn agymodol ti eisiau dweud. A'r pŵer na. A weithiau mae pobl felly yn fwy cyfforddus mewn cyd-destun felly a falle hefyd yn caniatáu'r elfen yna o hyd o lled braich yn ogystal. So, mae hwnna'n bennod arall dwi'n meddwl. O'n i jyst yn gwneud, yn dweud. Felly, i droi falle dy cwestiwn ola, a dod nôl i raddau lle ddechreuon ni, dwi ti, fel ti wedi bod yn sôn, yn therapydd cymwysiedig, os dyna yw'r term, a yn amlwg yn delio gyda myfyrdodau, heriau, unigolion yn y byd sydd ohoni, a mae o ddiddordeb i fi i ba raddau dyn ni'n byw mewn oes lle mae'r heriau yna falle yn unigryw, neu o bosib ydyn nhw'n ddyfnach nag erioed dwn i ddim, ond i weid yn gyffredinol yn dyfen ni wedi symud mewn i gymdeithas yn yr hanner canrif diwetha sydd yn llawer fwy seciwlar, hynny yw dyw ddim yn grefyddol trwyddi draw o ran naws bywyd dydd i ddydd. Mae rhai sydd yn rhan falle o grefydd sefydliadol yn llawer llai. Bydden ni'n digon cyfforddus fi'n meddwl awgrymu bod ni felly yn byw mewn byd lle dyn ni'n llai cyfforddus yn gyffredinol yn ymwneud ac yn trafod yr ysbrydol. Yn yr hyn ddyddiau bydde pobl yn capel yn cael seiat ac yn dod at ei gilydd ac yn falle trafod eu teimladau a'i pryderon. Yn aml, mae'n fam yn dod o dras Gwyddelig ac felly'n gatholig a oedd hi'n gweud bod y broses o confession yn gallu bod yn rhyw fath o therapi. So mae hwnna, seculareiddio sydd wedi digwydd, ond hefyd, fel ni wedi falle crybwyll natur technoleg heddi'n dominyddu, y perthynas afiach bydden ni'n gweud sydd gyda fi a'n ffôn, yr oriau dwi'n treulio gyda hwnna oherwydd mae wedi clymyd mewn i gymaint o weithgaredd ddydd i ddydd. Pobl gyda'i iPads, wy'n weithio'n dod adre ac yn lle bod y plant yn eistedd o gwmpas gyda'i gilydd yn gwylio raglen, mae un ar un sgrin a rhywun ar y llechen arall. Mae y gweithred o hyd yn oed eistedd lawr a gwylio Strictly Come Dancing ar nos Sadwrn yn teimlo fel rhywbeth wir cymdeithasol o gymaru gyda beth sy'n digwydd o ddydd i ddydd. So, gyda hwnna gyd yn rhan o'r bywyd fodern yna, bydde fe'n deg i weid bod ffindio ystyr yn gallu bod yn fwy heriol a bod ni falle yn gyffredinol mewn cymuned neu gymdeithas lle dyn ni ddim yn agored i'r trafodaethau yma a bod hwnna falle yn cael effaith andwyol ar iechyd meddwl a bod mwy o bobl yn gynyddol ffindo
y cwestiwn yma o ystyr a phwrpas bywyd yn anoddach. Yn sicr, dwi'n meddwl bod lot yn ofo'i wneud efo'r ffaith bod gennym ni bob peth ar flaen am bysedd. Mae gennym ni ormod o wybodaeth i ryw radda. A weithio dwi'n teimlo bod, pan dwi'n cael trafodaethau efo myfyrwyr, neu pan dwi'n cynnal sesiynau cwnsela, bod pobl yn teimlo fatha ddim yn saff i ddeud be maen nhw eisiau deud, oherwydd bod yna gymaint o wybodaeth o gwmpas a bod yna gymaint o safbwyntiau gwahanol. A mae'n anodd, bod ti'n meddwl bod nhw'n teimlo'n bryderus am hoelio'i hunain i safbwynt penodol. A dwi hefyd yn meddwl bod ni wedi colli gafal ar ella'r stwff mwy athronyddol na o just eistedd lawr a meddwl a sgwrsio, neu ffindio darn o wybodaeth a gwerthuso fo a meddwl am sut mae'n ffitio. Dwi'n meddwl bod hwnna, os dwi'n meddwl am defnydd AI enghraifft, wrth helpu ni allan efo datblygu trafodaethau neu pwyntiau trafod, mae'n tynnu ffwrdd o'r weithred o feddwl a sgwennu a gwneud camgymeriadau. A dwi'n meddwl bod hwnna ddim jyst ar gyfer pobl ifanc neu ar gyfer oedolion, ond hefyd ar gyfer plant yn y blynyddoedd cynnar. Mae rhan o fywyd ydy gwneud camgymeriadau a dysgu o heina. A dwi'n meddwl bod y sgiliau meddal na, fatha myfyrio, yn gallu rili bod yn allwedd i deimlo fatha bod gen ti'r hawl dros dy feddyliad y hunain. Yn aml, wrth gwrs, fel ti'n deud, yn ystafell therapi, mae o'n rwla saff, lle mae o'n ofod confidential, a dyna di'r rhan o'r tyndra weithiau, bod ti eisiau mynd i ofod mwyn just deud y ddeud. Mae hwnna'n gallu bod yn rhyddhad. Ond dwi'n meddwl bod y gofod yna'n bodoli ddim mwy mewn rhannau o gymdeithas, ac os ydi o, ti'n cael dy labelu fel rhywun eithafol o un pegon i'r llall. A dwi'n meddwl mae jyst yn bechod, really, achos os da ni'n stopio cael y trafodaethau yma, pa bynnag mor anodd maen nhw'n gallu bod, dwi'n eisiau clywed lot o safbwyntiau penodol, ond mae'r rhaid i ni. Mae'r rhaid i ni gofio, a mae'r rhaid i ni ffindio y balans, dwi'n meddwl. Fath o'ch ti'n sôn gynnang ynglyn â y stem a'r creadigol, mae'r rhaid iddyn nhw gydweithio, neu fyddwn ni ddim yn symud ymlaen. Difyr iawn, a eto, mi eisiau dechrau'r drywydd newydd reit ar ddiwedd y bennod, ond mae'r hyn y ti'n sôn am fyna yn neud fi feddwl ynglyn â natur y drafodaeth a'r disgwrs gwleidyddol erbyn hyn, lle mae'n amlwg ynghlwm gyda llawer iawn o broblemau eraill, bod y diffyg yna o fyfyrio, y diffyg yna o ystyriaeth, y diffyg falle sgiliau meddal, yn creu sefyllfa wirioneddol anodd o ran gyhoeddfa, y public sphere, lle mae'r drafodaeth jyst i wedi mynd ar chwal, achos dyw pobl, maen nhw mor ynghlwm gyda un safbwynt ac yn anfodlon gyda'r syniad o ail ystyried a thrafod. Mae hwnna wir yn problematig o ran trial ffindio'n ffordd trwy heriau cymdeithasol a gwleidyddol. A mae myfyrio'n sgil anodd. Dwi'n gorfod dysgu myfyrwyr sut i fyfyrio. Maen nhw yn aml iawn yn ei gysau o'i gychwyn. Achos sa neb rili'n gofyn wrthyn ni, stedda lawr a sgwenna beth sydd ar dy feddwl di. Sa ddim rili cyfle i wneud hynna. Mae'n anodd i wneud achos ti yn gorau eistedd lawr a gwrando ar dy hun. Ond mae'n gallu bod mor drawsnewidiol o ran yr union beth ti'n newydd ddeud, o ran ystyried dy le di yn y byd a y byd o dy gwmpas di. Ac am hwn i, mae falle diffyg y sgil yna yn creu her wrth i rywun ymgydymu gyda'r cwestiynau mwy dyfodol ni'n sôn amdani. Hynny yw, os ydy'r cwestiynau yma yn taro rywun, neu mae'n gwawro ar rhywun bod y pethau yma ddim falle yn amlwg, os nag os gynnwch chi'r sgiliau ymdopi gyda hynny, mae hwnna wedyn i wneud y peth yn fwy dyrys eto. Gwych, wel, diolch o galon ti, Mirain, am ddod mewn a trafod cwestiwn mawr yna o beth yw ystyr bywyd. Fel ni'n awgrymu, dwi'n meddwl bod ni o reidrwydd wedi gallu ateb y cwestiwn, ond fel oedd Frankl yn gweud yn dyfe, falle'r daith yw'r peth pwysig a bod ni yn ymhela ac yn cynnal y sgwrs yna.
A yn sicr mae gen I ddigon I gnoi cil arni ar ôl y drafodaeth fach honno. Jyst I orffen cyn bod ni'n gael ti fynd, dyn ni am deithio yn y llongofod I orffen, I fynd I rhywle gwell, I Roswell, yr Utopia Cymraeg, a chordraw, pen draw, bydysawd. A mae gyda ti y cyfle I fynd â 3 eitem. 3 eitem. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Pidwch wyth y Coleg Cymraeg. Methu ar hwnna. Ond beth yw'r eitemau wyt ti wedi dewis? So, yr eitemau dwi wedi dewis, o'ch ti'n sôn gan ynglyn a wyt ti'n mynd I benderfynu bod nhw'n mynd I fod yn fuddiol I bawb, neu jyst I fi fy hun. Dwi'n teimlo bod fi wedi bod yn eitha hunanol, achos dyma'r pethau dwi isio. Ond dwi yn teimlo bod nhw'n mynd I fod yn fuddiol I bawb. Na ni. Y cynta, Glamorgan sausages. Achos, maen nhw'n anhygoel. Ac os ydw i'n mynd I Roswell, a dos a ddim Glamorgan sausages, byddai ddim yn hapus. Mae'r cyfuniad o'r fatha caws gludiog a'r cennin quintessential Cymreig yn rhywbeth dwi'n meddwl fydd rhaid bodoli yn yr Utopia Cymreig. Waw, wel, o'n i ddim yn disgwyl yr ateb yna, ond Wy'n hoff o'n, a fel rhywun sydd yn gwerthfawrogi Glamorgan sausage, a yn wedig, mae yna gaws yn does, mae yna, bydd rhaid I ni obeithio bod yr cynwysion I gael yn dyfe, felly gallwn ni weid fod ni'n mynd ar y site gyda ni, achos peryg os ni'n mynd ar gormod gyda ni, bydd dim lle I bawb, so digon teg. Newn ni mynd ar y site Glamorgan sausage. Site Glamorgan sausage. A falle y cynhwysion sylfaenol fydd angen I ni, fatha I cyniafu, mwyn sicrhau. Na ni, gret. Sylfaen da, sylfaen beth wedyn ni, materol pwysig i'r gymdeithas newydd. Gret. Iawn, Eraill, yn ella'n tynnu ar yr heartstrings chydig bach I fi o ran emosiwn a be mae o'n meddwl I fod yn Gymro, Cennin Pedr. Mae'n rhaid cael Cennin Pedr. Mae'r arogl, y lliwia, yr symbolism o gwmpas Cennin Pedr I fi yn angenrheidiol yn yr Utopia newydd. Difyr. Wy'n hoff hynny achos mae gyda ti rhyw fath o gof cenedl. Oes. Ond diolch yn rhy amlwg, dwi'n meddwl. O ran syboliaeth y cennin... Cennin Pedr neu'r cennin? Y Cennin Pedr. Cennin Pedr. Ie, achos o'n i bron o Mae cennin yn rhy amlwg, dwi'n meddwl. Cennin Pedr chydig bach yn llai amlwg. Os na cennin yn Glamorgan sausage? Oes. O, so gallen ni... Ti di cael eitem bonus fyna? Do. Na, gwych, hyfryd. Y Cennin Pedr, iawn. Ac yn olaf? Yn olaf, hwyan gerddi. Dwi'n gwybod. Yn benodol, y rhai o'n i'n canu I fy merch pan oedd hi'n fach iawn, Si Hei Lwli a Nos Da Nawr. Dwi'n mynd I neud fi grio nawr. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu canu nhw heb grio. Ond mae rhaid I bobl ddeall pwysigrwydd hwyan gerddi Cymreig ar gyfer teimlo'n hyfryd a creu cysylltiad. Os ydyn ni'n sôn am y gymdeithas, mae'n deimlad o berthyn a yn deimlad o gariad, really, dydy, yn yr iaith Gymreig. Hyfryd a tegi falle rhai o'r pethau ni'n sôn amdani gyda J. Jones yn gynnau fach ynglyn â'r cof y cenedl a y cyswllt yna gyda'r gorffennol. Hyfryd iawn, a dwi'n I ddim wedi dod i'r casgliad a bydd ddiddordeb dy fi yn dyfandu ar hwn ar ôl magu 2 o blant bod hwyan gerddi falle gymaint i'r rhiant a beth maen nhw i'r plentyn. Hynny yw, mae hwyangerdd yna yn dydi fatha sio a helpu'r babi, ond pan mae gyda ti babi sydd yn gweiddi'n groch, mae'r teimlad yna a gallu canu, o'n I wastad yn meddwl yn rhywbeth oedd yr un mor bwysig I fi o safbwynt ceisio peidio cholli ddi a cadw rheolaeth a ymlacio. Yndi. Gadw ffocws. Yn wir. Hyfryd iawn. Wel, dwi'n bles iawn gyda'r dewisiadau yna. Falle bod nhw'n rhai hynanol, ond yn sicr dyn ni'n gallu gweld y bydd cymdeithasol hefyd fyna. Hyfryd iawn, so newn ni orffen ar nodyn yna, a jyst diolch I ti eto, Mirain, a gobeithio bod chi wedi mwynhau gynulleidfa, a byddwch chi'n ymuno gyda ni hefyd am penodau sydd I ddod. Da bo. Hwyl, diolch yn fawr.